Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hala'o serimónia tomada de pose ba dirijente hamutuk na'in-30. Serimónia pose ne'e realiza iha salaun Delta Nova, tersa-feira, loron 23 fulan Jullu tinan ne'e. Prezidente Komisaun Funsaun Públika, KFP, Agostinho Letêncio de Deus, hateten, tomada de pose ba diretór jerál no xefia departamentu sira, liuliu ba dirijente sira, ne'e hanesan responsabilidade boot ida, hahú ho sira-nia komitmentu liuhusi juramentu, espresaun no lealdade. Sira ne'ebé simu ona pose ne'e aseita ba knaar ne'ebé fó ona ba sira, liuliu husi kargu ne'ebé sira simu, husi ensinu superiór lubuk maka asume, no durante fulan neen nia laran tenke hatudu servisu ne'ebé ho di'ak. Ohin ne'e tomada de pose ba estrutura Ministériu Ensinu Superiór nian, husi diretór jerál ba to'o xefe departamentu. I tomada de pose ida-ne'e ita hala'o bazeia ba deliberasaun ne'ebé maka Funsaun Públika hala'o iha fulan hira liubá katak hotu-hotu ne'ebé maka hetan nomeasaun em substituição ka ou ho karáter por méritu, importante tebes atu hala'o hahú ho tomada de pose. Ida-ne'e ne'e atu hanoin ba dirijente sira hotu-hotu katak kargu ne'ebé maka sira asume ne'e responsabilidade. Tanba responsabilidade boot ne'e maka hahú ho sira-nia komitmentu, liuhusi juramentu sira, liuhusi sira-nia espresaun de loialidade, liuhusi juramentu ne'ebé sira halo, i mós liuliu importante ho asina termu aseitasaun ne'ebé mak sira rasik sira asina husi sira-nia ministru, para dehan katak sira aseita ba servisu ba knaar ne'ebé maka fó ba sira, i sira aseita mós responsabilidade ne'ebé maka fó ba sira, liuhusi sira-nia kargu ne'ebé mak sira simu. Ita-boot sira akompaña, ha'u hanoin hosi ensinu superiór lubuk ida, metade mai husi sira ne'ebé maka asume tiha ona kargu, i sira balu ita destaka mós husi ministériu sira. Ne'ebé entre sira ne'ebé tuan ho sira ne'ebé foun, kuaze. Durante fulan neen ne'e tenke hatudu servisu ruma, tenke hatudu mudansa no inisiativa sira, tenke hatudu mós sira-nia planu ba oin ne'e oinsá. Entaun ita fó ba sira fulan neen, depois de fulan neen bele estende, depende ba sira-nia servisu, mós depende ba sira-nia planu, inovasaun, mudansas ne'ebé mak sira halo, bazeia ba sira-nia knaar no responsabilidade. Reportajen Novai Magno, Albertina Noronha, Televizaun Timor Post.